Iya, tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au nyau laun ngenatai kediri aku nemu. Sehari tu baru enam hari bulan bala kita iya ke endang sigi bintu ke gawai tu tadi endang agi bisi enda mut gawai dipelaba ka aku ba kita au nya kebuah aku nyau laun ngenatai kediri aku nemu kita nadai hari ninga ke cherita laban utai ke dipeda aku. Lebuh maya aku ke ngerebak ka YouTube aku, bisi ga pansut 2-3 iko kita bala kita ke udah bisi komen ba cherita uhh udah berengkah-berengkah baru meh nya ngenatai kediri ninga ke cherita ke dikerindu ke kita. Nyadi kelemai tu peninga sebedau aku becherita. Ka penda laban endang sigi adat basa kitai au meri selamat udah gawai ngagai kita nyadi nyampau enda utai ke belanja kena kita begawai tu tadi tang taja pia taun baru tu. Taun baru ba kitai enda pia iya ukai semina iya kitai satu hari bulan laban tu endang ba kitai bansa kitai endang tu meh taun baru kitai aku ngajih ke semua kita bela. Gerai nyamai sereta mudah gerah utai dulih gayu guru nyadi munyi ko sampi orang kelia asuh burak mata orang banyak meda utai ulih kitai ku sida lebuh maya nabur kerendai nyadi kitai ditu ni buh nabur kerendai ngena jako aja laban kitai endang sigi bisi. Orang ke dikarap mantu nulung ngesah kitai maya utai ke enggai nyadi, nyadi ba iya kitai manggai ke semua utai nya. Nyadi iya orang ke meri kitai pengerai, penatai pemisi, pengidup ti meruan tau. Nyadi enggau nya, nya meh sampi ari aku nuju semua bala kitai. Au nyadi aku ka terus. Nampung ke kita cherita Limping ba tusun kelapan sekali tu. Nah, enda berasai nyu masuk seminggu cherita tu deh. Au. Nyadi tusun ketujuh tu tadi peninga cherita Limping tu deleka ka aku naka bala sida Limping iya ke nurun ngayau tu endang berengkah Ari pengawa sida limping baru tu kedua kali. Sekali ke dulu ga tu enti kita agi ingat sida sebakih iya aja. Sida janggu, sida sanggau, sida dagat, sida ngelambung orang ke begulai enggau limping ngalah ke rumah dulu ga tu. Nyadi enda puas ati laban pala ke Ulih sida iya suba. Ambih ditaban ke munsuh pulai, ditaban ke bala sida tuai rumah Juman suba. Tang manuk sabung tuai rumah Juman, sida Mekung, sida Jelaing, sida Uma suba udah mati magang ingat kita. Haa nyadi pala ke udah de ulih sida debai orang nya pulai, kusung sida iya. Berengkah ari nya sida tu. Nyau baum ngayau baru. Nyadi udah sida ke baum ngayau nurun sida iya bisi betemu enggau munsuh tiga iko. Nyadi munsuh nya endang mati laban limping enti kita ingat ke ba tusun ketujuh au. Nyadi berengkah hari nya sida lalu mupuk ninggal ke munsuh nya. Nyau ngayah-ngayah bala kedua iya laban pala munsuh tiga iko nya iya ke dibunuh limping. Enda depumpung limping enda debai pulai bisi ati sida ka mumpung nya. Sayau ukai aku ke bedengah pia ne. Ti aku bedengah sudah ku pumpung enda ka ninggal ke nya. Tang taja ke nya limping enda ibuh ke nya. Mupuk meh sida bejalai. Nyadi berengkah hari nya kenu ko cherita bisi ga angkat-angkat mimit orang ke bukai orang ke tuai ko aku tu. Arap ke limping meda. Iya ke udah bedengah munsuh tiga iko nya. Nyadi enda ga ukai tak baka kitai ngarap ke endang sigi manuk sabung ah. Limping tu empai tu empai nyadi manuk sabung semina nyadi ke pengiring sida dia. Yo tu bejalai meh sida iya ninggal ke endur nya tadi kenu ko cherita. Nadai meh utai ngachau sida sebelah rantau jalai. Kira bisi menuju hari sida udah angkat ari endur sida endur limping ke bedengah munsuh tadi. Chukup maya limping lalu mai sida bemalam. Nyadi maya nya kenu ko cherita nadai entu bangat jauh menua munsuh endur sida ke bemalam tu. Tang tu ukai menua munsuh ke kala delaban sida suba. Ukai tu. Menua munsuh baru. Nyadi sida malam dia. Lebuh maya sida ke malam dia kenu ko cherita. Malam nya meh sida iya ninga utai tak nyelai. Nyu ruap-ruap. Tang munyi nya ruap-ruap. Iya meh semak. Nadai dinga agi ke munyi nyawa utai nya. Tang meh babas. Kenu ko cherita. Amat tak. Enda nemu aku semak nya. Takut deh tinduk sebelah tisi. Enti kediri aja sigi enda ngerari kediri. Tang taja baka nya kenu ko Limping tang nadai ngembuan penakut. Balat utai nya babas ne kayu deh pungu-pungu iya ke udah repuk-repuk sebelah baruh amat tak munyi ke ditikau ke. Ba semak sida ke tinduk nya, orang bukai bela nangi magang enda entu jenak tinduk. Nyadi limping nyau bekuruh tinduk kenu ko hah pia deh ku sida eh baka ni ngandalka nembiak ke baka tu nyadi ketuai pengulu kitai. Pia ga ko orang bukai ke bejako. Ukai sida tu semina dua buah rumah deh. Iya ke deka utai ke munyi nyarih nya enda ninga nyu bekuruh tinduk. Kitai tu nangi ke utai nya nyerang kitu. Kada enda antu jelu utai ke munyi nya pia deh ku sida iya. Nama gaga Igat Limping ngetak nyu bekuruh. Pia deh ko bala sida Muking, sida Jawa, sida Lanting. Nyadi enda puas ati sida, sida lalu ngerak kelambu. Enda ga sida iya ngerak limping empu. Uhh unggal. Pia ku sida ngerak kelambu. Empai entu ngerak enda sida iya kelambu. Kelambu baka sida iya enda jenak tinduk. Engka semina iya ke enda munyi baka sida nya. Nama unggal? Iya bisi ninga utai ne unggal. Pia deka. Bala sida muking iya lapa kena bisi deh. Meda deh tenda munyi enggai nyadi munyi. Munyi aku legi agi munyi nya dia. Pia deh ko kelambu. Nya Igat Limping gerak nama tak lain munyi utai nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi tak gerak kelambu Limping nya tadi. Ngusak iya. Enda dani. Bendar iya ngusak ne. Igat angat angat. Lapar enda angkat ninga deh utai munyi. Nyu nangi magang bala iya deh nya. Angkat. Pia deh ko Kelambu. Apai iya Kelambu tu enti kita ingat tauka apai ngada ke iya. Nyadi meda baka nya angkat meh. Eii. Nyamai enda tinduk. Pia deh ko Limping. Nama utai apai. Bisi utai ngachau pia. Bisi orang ka datai kitu. Enda patut ga orang ka bejalai malam tu kitu. Eii. Kami tu nangi magang balat ninga utai munyi ba babas nya munyi ke biah. Pungu munyi ke tikau semak kitai tu. Iga ke dina ninga dangat. Nadai. Nadai ninga utai nyamai amat tinduk benung mimpi. Pia deh ko Limping iya nama mimpi deh danggat ngenyena nya deh. Ih. Mimpi begulai enggau bala sida lain ga nya ukai ukai entu bansa kitai. Tak chelum-chelum magang-magang mayuh sida nya. Madah kediri ka enggau kitai. Aku enda mengelala. Pia deh ko Limping. Bah sapa orang nya nangat dalam mimpi deh ti madah buka enggau kitai manah nya. Pia deh ko Kelambu. Sida ke bukai nyu nyup ke nya ko Singit pending. Ninga Limping madah mimpi iya bisi orang ka enggau tang enda kelala. Ih, nadai entu kelala chelum magang-magang. Sida ke datai ngagai aku nyu malam ti siang lapa bisi nya dikelala. Enda patut iya nya nemu nama aku. Aku enda ulih meda laban ke malam enda petang ti dipeda gamal. Lapa asai kala ninga nyawa apai tuai siko nya. Tang gamal enda entu ulih peda pia deh ko Limping. Uhh. Manah nya angat. Arap ke nya orang ke enggau kitai nulung kitai meh enti baka nya. Pamai madah empu ka enggau nulung meh nya apai. Pia deh ko Limping. Nyadi kenu ko cherita sida nya majak berandau nadai tinduk agi nya. Sida udah nya majak berandau lalu enda tinduk nganti hari ke tawas. Iya mari tawas. Sida iya lalu bejalai nuju ngagai menua munsuh. Tak nadai entu bangat lama sida iya udah bejalai kenu ko cherita. Dia meh sida iya lalu bisi tepeda ke rumah munsuh. Apu nyau terlalu tepejuah kitai tu pia diko Limping umas tu ngetu kitai tu nganti hari malam. Pia ko Limping bejako ngan sida iya. Neh enti ngetu ku dek ngetu mah angat. Chukup tu enti kalu tepejuah kin lagi enda lah kitai tumu temu tumu disala ku orang. Pia deh ko apai iya orang bukai baka nya meh. Nyadi ke laban ke udah nyau semak. Kenu ko sida ke ngetu dia endang baka ke ngelama tu pemu udah semak enggau rumah munsuh ngidup api pun enggai takut udah kelalu tepejuh angka repa menua munsuh tu. Ti menua munsuh tawah ari jauh udah peda iya tang laban nya ukai ari bukit sida nimpai tu emperan deh. Nya kini sida nya laun meda rumah munsuh. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu nganti dia. Teranti sida iya dia nganti maya ke chukup endur ngabas pengerapit rumah munsuh. Iya meh chukup maya Limping lalu ngemai Janggu seduai Sangau bakih enda ke dibai magang ngelamung ngelamung enggau dagat nya enda dibai eh. Kenu ko ka Janggu seduai Sangau aja. Debai ngabas pengerapit rumah munsuh. Ka dagat enggau ngelambung nya enggau ti ngemai tai iya nyebut Janggu enggau Sangau. Bala orang ketuai nadai nadai nyebut ka enggau apai empu enda meh angka nya udah arap kini apai nya meda Limping tadi. Nya mupuk sida tiga iya. Bejalai nuju ngagai rumah munsuh. Kira rumah sia empai empai tinduk orang nya. Tu la ukai nya ukai nyerang rumah deh. Ngabas pengerapit rumah. Nyadi mupuk sida tiga iya tak bejalai belubah-lubah. Datai sida iya ba tengah laman munsuh tisi berayal meh nya. Laban enti ke pendai Ngah tisi beraya orang rumah nya. Jalai pendai enda enti kitai selama tu tengah-tengah rumah ba tanyu tuai rumah tangga kena nurun ke pendai iya ke ngelama tu. Orang tu tisi beraya kenu ko cherita datai sida tiga ba tisi beraya dia sida iya meda sengayuh ke dengkah ke orang ba tisi beraya dia. Amat tak mayuh amat. Laban enti sida ka merau sengayuh enda sigi engkah dia, nyamai nyapai enda debai ke rumah deh. Nyadi pia mega enti pulai ari ai tadi leka ke dia ga sengayuh mansang ambi ari nya utai ke dipeda sida limping. Nya meh iya beratika siti Sengayuh dia. Besai sengayuh nya. Daun sengayuh nya tau disema sida mesai chapan anak mit. Daun sengayuh nya. Apu. Pia deka Limping bejako enggau Janggu. Pama tu. Enti seduai meda menua kitai pama ga pemesai apai aku nya. Nadai kala ngena sengayuh mesai tu dipelaba ke orang tu kada enda baka entu gerasi pemesai pia deka Limping nyadi enda tau enda bejimat enda tau enda bejaga kitai. Pama ngalahka rumah tu legi. Pia ku Limping, pama utai tu dipeda aku. Ti asai enda alah tangkup maya ke betemu enggau iya tau nyurut kediri. Laban enda tau dua kali enti udah kena laban utai tu. Sema jaku enda ibuh dipantap iya kitai dibiau jari iya pan orang ke ngempu sengayuh tu angka tembu meh. Pia ku Limping. Ninga Limping tak munyi ke ngerema Janggu enggau Sangau seduai nyuk getar ambil kat kemi seduai takut ninga utai ke disebut Limping nya tadi. Nyadi kenu ku cherita sida ke tu ari tisi beraya Limping lalu ngemai Janggu enggau Sangau bejalai ke tengah laman kin agi ngambi ke nyamai agi meda. Mua kuta pia deh ko. Nyadi bejalai mesi Limping berengkah nyingkang ka kaki iya. Peda dua iko te enda nitih ha. Nyau ke kutak patung iya. Ndai nama gaga seduai baka nya chelap nadai ga hari tu ujan ribut nadai. Pia deh ko Limping nundi seduai. Eh dek dek aja kin unggal. Enda nyamai ne ati tu udah meda sengayuh nya sigi amat munyi ku dek nya. Pia deh ko Jangu seduai Sangau eh enti seduai enggai enggau ku ngabas utai ke tengah kin ni kite nemu enda nyamai tusi enti meda ari tisi beraya tu aja. Aba ke tengah kin pia deh ko Limping aku aja nganti dia ga seduai. Pia ko Limping, Limping pa bejalai kediri aja. Nyadi kenu ku cherita nyelai rumah orang tu. Selalu iya kuta endang sigi amat ba tengah-tengah. Tang maya limping ke bejalai kin nadai meda mua kuta din. Uhh nadai mua kuta nadai sebuah taja pe nya bisi dipagar rumah nya tang din nadai mua kuta ti sebaka ba nya magang. Nya meh mua kuta tadi ba endur orang kes ngayuh nya. Nya meh jalai tang nadai orang jaga. Haa nya ga penyelai rumah orang tu. Tang rumah sia pemanjai. Nyadi meda baka nya Limping lalu nikal baru udah ke datai ba Puting Beraya Mas Piak nadai meda kuta datai nikal ngagai Janggu seduai Sangau tadi. Iya enda bejako enggau dua iko nya madah ngemai mupuk aja. Mupuk kita tiga. Pia deh ko Limping. Dua iko nya penda nanya enggai mayuh utai tanya meda Limping tenda becherita. Nyadi nama deh tang mulai kediri iya meh datai ba bala mayuh din. Kenu ko cherita laban hari ke malam tang duduk meh. Sida tiga tadi laban ka becherita ngagai bala mayuh ke dia. Lalu ditengah sida duduk. Nyadi meda baka nya udah duduk dia orang lalu nanya bah baka ni ko gaya kuta da peda kita tiga da angat pia ko Kelambu nanya Limping. Eh. Kuta amat bisi tang enda dijaga. Pia deh ko Limping bejako enggau enggau apai Kelambu enggau bala sida ke dia. Nyadi meda baka nya senang ati bala sida ke bukai kenu ko cherita sida Muking sida Jawa sida Lanting sida Enturan Karin Utung Nyelipan gaga amat. Tu baru nyamai nadai orang ngachau. Niki kuta. Pia deh ko sida iya. Enti enda dijaga orang, angka amat enda kala dikachau rumah tu. Nya kebuah sida enti enda bejaga legi meh sida sepek bisi asai teberunsai perut laban aku legi. Tak enda jugau pama sida enda ngadang sia aku mat meh sida iya. Pia deh ko bala sida enturan. Nyadi kenu ko cherita empai ambih utai ke ditusi tudah Limping utai ke dipeda utai ke nyadi maya sida tiga ke ngabas kuta. Dia meh kenu ko cherita Dagat ngelambung laban kena enggau kin tadi lalu singut-singut idung. Singut, singut. Orang nya berati ke laban iya ke. Ngelambung enggau Dagat iya ke besemak agi enggau Janggu seduai Sanggau. Nemu kita nama utai ke ngasuh idung Dagat enggau Ngelambung singut-singut? Nya nama deh kepuas idung seduai singut-singut. Sapa ke bangat kemi semak tu? Pia deh ko Dagat. Balat enda nyebut kesing. Iska kemi jauh agi ukai enda bau kesing kitai tuai besai tu. Pia deh ko Dagat bejako enggau sida ke dia. Kenu ko nya. Nyadi ninga Dagat tak bejako munyi nya dia Janggu lalu merening Sangau, Sangau merening Janggu bela beperening-perening seduai nya tadi. Kenu ko nyadi nyau kepuas seduai ke beperening baka nya ka penda. Madah meh nya eh. Pia deh ko Sangau unggal unggal janggu nya. Akih janggu kemi besirat tadi. Ndai nama ka kemi besirat teselepak ka aja ukai tusah kitai ka kemi kitai laki tu. Enda ibuh nuduk-nuduk mipik-mipik kediri. Tesilak kari sirat ka menyadi pia deh ko sida iya bukai bejako ninga sangau madah janggu nya kemi sirat. Em ukai aku aja em akih sangau sama meh menua. Bela kemi enda kala meda utai baka nya agi ga nyu deka kerema. Akih limping. Pia deh ko Janggu bejako tadi nya. Iya nama utai ke ngasuh kemi ne bangat tenda tesilak sirat. Malam nya ukai bisi orang meda. Enda deh maya kami ke datai ngabas rumah nyin tadi. Datai ba puting beraya endang sigi endur engkah sengayuh dia magang-magang. Nya meh jalai peniki sida iya ukai engah tengah rumah. Pia deh ko Sangau enggau Janggu. Nyadi utai ke peda kami dia sengayuh siti amat tak mesai chapan anak mit. Depelaba ke orang ke ngempu nya engka tebaka entu gerasi pemesai. Pia deh ko Limping ngeremba. Kami duai iya. Nyadi nyu getar-getar enda lah tat ka ati, ati ke takut. Singin ka rari enggai nyadi meda limping nyu majak ngemai ngemai mansang. Nyadi kedua nganti dia nyu tekemi limping aja meh ke ngabas. Pengerapit kuta nya kin tadi tai utai tusi nadai kuta ga kin nadai meda pintu kuta tak ba penama sengayuh nya aja tadi. Pia deh ko Sangau seduai Janggu becherita ngagai sida dia. Nyadi bala orang ketuai dia kenu ko cherita ninga utai ke disebut Janggu seduai Sangau nanya Limping nama amat utai ko seduai nya angat pia deh ko Kelambu. Uhh amat apai enda bula deh. Amat besai aku penda mekala meda daun sengayuh ngemesai nya nyu mesai chapan anak mit. Nya dikira aku amat angka tak besai tubuh orang ke ngempu nya. Tak laban ke enda chukup peresa. Enda ga kami tiga ngabas kai tadi ka meda angka bisi perau ke mesai nya ga din. Pia deh ko Limping tang udah kai ngabas rumah tadi udah meda sayuh rumah nadai ga kuta bukai siti nya aja bejalai kami tiga mulai kediri bai aku. Pia deh ko Limping. Nyadi meda baka nya beperening magang bala orang ketuai dia. Nya nyu ukai janggu enggau sangau nya aja ke ngembuan ati kena nyamai tadi. Ninga utai ke disebut limping nyu mayuh sida. Nyadi limping kenu ko cherita nadai iya nadai takut limping tu tadi. Taja pia nemu utai nya. Endang sigi ukai mensia sengapa ke nguan rumah nya. Nyadi anti aja meh nganti maya ke betul endur kitai ngalah ke rumah nya. Pia deh ko Limping. Nyadi si Limping lalu ngemai sida jenuh meh. Anang ragak nganti maya ke betul takut ke bisi orang nyuluh semua enggai ke dulu meda kitai tak diau diri aja. Pia ku Limping. Chukup maya lagi pama aku madah tau baru kitai angkat kin. Anang mazang-mazang apa enti empai chukup maya enggai ke orang bedau tinduk. Pia deh ku Limping. Nyadi kenu ko cherita sida iya. Alu bela nganti terubah berandau meh sida bekerumu kerumu berandau lama agi mit agi jaku sida lama agi mit agi nyau tinduk ah nganti dini hari mabuk endur sida ka ngalah ke rumah nya bela nadai dinga agi munyi berandau nasib sida enda bekuruh maya nya au enti sida bekuruh berasai laban nya udah semak enggau. Menua munsuh. Nyadi te enda mukai-mukai. Kenu ko cherita orang ke tuai tu. Dulu dani bala sida enturan, sida karin, sida utung, sida nyelipan pia mega sida muking Jawa lanting. Dulu orang nya dani. Nyadi nemu meh sida iya maya nya ke nyau udah dini hari mabuk. Tang sida iya enda ngerak limping. Limping agi tinduk. Awak ti enda nyadi pulai aja kitai tu. Enda alah laban nya enti nya bisi antu gerasi serumah enggau sida nya dia. Pia deh ku bala sida iya awak ka enti angat limping nya enda dani nya ibuh. Pama hari tawah bai pulai aja madah ke jai burung. Pia deh ko. Sida iya, nyadi kenu ko cherita laban sida iya bela udah bisi penangi. Ari nya sida tu tadi enggai ngerak limping, limping ke dikarap sida nya empai begelar raja berani nya. Empai dikangau ke raja berani semina dikarap sida ngiring sida aja. Empai anak empai raja berani limping tu. Ooh nama deh sida ke nganti ari ke tawas ngambi ke mulai kediri enda nyadi ngalah ke rumah nya. Kenu ko cherita tak ngai ngerak limping tang enda mukai-mukai iya menyudah semak enda ari ka tawas limping lalu dani. Dani limping tadi iya lalu madah ke sida bukai nya bah tau kitai mupuk diatu nyuka ngukuk da manuk. Pia deh ko Limping. Nemu Limping ari nya tadi. Nyadi kenu ko cherita. Ninga Limping nya tak angkat ngemai sida iya mupuk. Tekenyit sida iya. Sangka enda nyadi ngai enda dani. Pia deh ko ati iya ke takut deh. Tang iya ke berani nitih aja meh. Tak angkat Limping kenu ko cherita udah iya ke madah ke sida enta deh chukup maya tu. Iya perlu angkat. Nyadi maya nya malu enda ga sida janggu sida sangau dagang dagat enggau ngelambung. Enti sema enda nitih kelimping nya sigi bakih iya amat. Nyadi angkat meh sida iya nitih kelimping taja pe nya berat titih ke. Enti enda titih maya dek pulai ila ditusi orang dek agi idup naka pemalu deh. Ambih nya. Ba runding sida iya nyadi titih nya. Titih nya meh nya. Limping kenu ko tau bejalai udah ke madah ke orang tu iya lalu mupuk nadai bebebah angkat limping tu nya. Nya nama deh tak enda berasai limping ke bejalai te nyau datai ba endur orang ke engkah ke sengayuh. Ngait-ngait nyandih-nyandih ke sengayuh ba lalau da baruh dian deh. Nyu datai dia. Limping nadai betangguh agi. Datai limping dia kenu ko cherita. Limping pelalu niki ke tajuk ke nengah nya. Amat tak nadai jaga orang rumah nya tadi deh. Nadai dijaga kuta nya. Tak nyamai enda. Limping niki. Meda limping nya tak nyamai niki, nitih magang bala bakih limping nya, sida empat nya. Orang bukai penitih tak datai ba ruai. Amat tak bedarup aja utai laba limping. Iya ke mepat orang ke tinduk deruai. Tak nadai betagang limping tu. Nyadi meda baka nya, nya sida janggu, sida dagat, sida sanggau, sida ngelambung kenu ko laban ke dulu seretai enggau limping. Meda limping mepat-mepat sebaka sida enda malah mepat-mepat. Nyau berani ga. Tang nyau ke puas iya angka ninga utai bekedarup. Sebelah ruai meh nya. Orang ke ari bilik lalu pansut meda utai nya bekedaja aja. Sebelah ruai deh beding dup meh utai. Nadai entu balat enda ding dup tak berentum baka sida ngentak sangkuh mantap ke duko. Nya aja utai ke bedudup bedudup bediding dinga deh laban orang nya enda malah orang agi tinduk. Pantap sida. Mayuh dengah sida iya. Kengka orang ke tinduk deruai kelia ga udu enda tinduk sebelah ruai deh. Nyadi nyau ke puas orang ke ari bilik pan lalu pansut. Pansut sida ke ari bilik nya meh orang ke mayung madah ke munsuh ngalah ke rumah. Nya. Enda kala rumah kitai tu dalah ke munsuh. Berani munsuh tu sapa tu? Pia deh ko sida nya tadi. Nyadi iya perlu manjung bepalu ke utai meh nya kini enda nemu. Nemu nya bisi tawak nemu nama tang kira baka begau meh nya. Dia murang ke ba rumah nya laban rumah ke sigi panjai lalu pansut magang-magang. Amat tak laban hari ke malam enda entu nyamai enda peda utai nyekit penuh ari ulu ari ili. Kenu ko cherita orang ke belaban enggau sida dia angkat magang-magang. Nyo nama deh pantap meh sida dia limping laban ke demua dia dia. Kenu ko cherita, tak nadai nyamai orang ke ngampir iya kia. Nyadi pia mega bala sida Janggu, Sanggau, Dagat enggau Ngelambong. Tak baka ka numbuk sangkuh ngagai sida iya ga. Munsuh ke ba rumah nya ke pansut deh. Tang empai terengkah sangkuh udah ka orang nya bedarup enda nemu nama utai ke ngasuh sida nya rebah. Kenu ko nya nyadi nyu pantap meh sida ai dia semalam malam nya tak enda berasai ari penyau tawas endur sida ke pantap tadi nya. Nyu lama kelama terang seterang munsuh kapa enda amat mayuh. Tang meh penyelai maya sida Limping tu ngalahka rumah nya. Mayuh munsuh ba rumah nya deh. Tang meh munsuh enda tebunuh ke sida iya penyelai nya. Empai datai ba sida iya peda udah ke bisi rebah nya munsuh nya tadi maya hari ke. Agi ka ke kerabul empai entu nyengala terang. Kenu ko iya mari nya udah nyuka terang-terang munsuh ke ba rumah nya nya udah berupai enda ke orang laban sida iya. Nyadi pia mega orang ke dipeda sida iya tadi. Ba bisi orang ke belaban enggau munsuh nya deh, engka orang mantu sida iya. Iya mari tawah nadai. Utai nya nadai dipeda ngelaban orang nyin agi. Tau nadai temu. Tang meh benasib amat bala sida Limping tu. Munsuh iya ke agi idup taja pe nya agi bisi mayuh. Nyau enda entu berani ngampil semak endal. Laban nyepi empai terengkah duku sida deh dulu ke ngurang terengkah tang enda nemu sapa orang ke nulung sida iya. Orang ke nikau ke sangkuh numbuk ke sangkuh mantap ke duku ngagai munsuh ke ka ngelaban sida bala limbing nya. Enda temu nya. Nyadi nyamai enda selamat amat bala limbing dia sekali tu. Kenu ko cherita ari nyu kerebak tawas. Bala munsuh ke bukai nyau baka ka nyurut-nyurut kediri. Nyau lama kelama kenu ko cherita dia Limping meda siko meh orang ke pansut ari bilik laun inya pansut lama kini inya udah pansut enda ukai baru pansut ari bilik. Belaban enggau orang ba puting setak nyin. Soi! Tubuh iya. Amat tau deh sema ke mesai pintu belakang iya. Lengan iya ka memit pah pah kitai tu. Pemesai lengan orang nya. Kenu ko cherita, tang orang nya tak bepantap ngelaban siku orang ke enda dikelala sida Limping. Bendar enda seduai iya belaban. Nyadi orang ke belaban enggau. Akih nya pan besai ga tubuh iya. Seduai nya lama belaban bepantap kenu ko tang bebangat enda talah ke pangan diri. Nyadi orang bukai bela ngetu magang ngelila kedua iku nya. Bala munsuh iya ke agi idup orang ke ari rumah nya pan nyurut kediri. Ukai utai laban orang tu. Peda nadai bangat mayuh tubuh nya. Pia deh ko sida iya. Tang pedih amat. Ka ngalah ka. Ari nya sida lalu mupuk nyurut nyurut kediri tang orang ke besai kering tadi agi pama endar bepantap ngelaban orang siko ke enda dikelala. Enda tuai orang nya. Agi rebak rebak limping nya gaya iya da peda. Uhh nyadi nyau kepuas seduai bepantap dia meh orang ke enda dikelala nya tadi ngelaban musuh nya lalu manjung. Panjung iya nya tadi tak lain enda munyi panjung kitai tu tak meruap munyi iya. Enti kala ninga jugam ke nganu deh jugam ke mangah munyi nya ah. Panjung orang nya tadi tang udah iya ke manjung munyi nya iya lalu ngangau kelimping ah. Uchok pia deh ko orang nya uchok limping. Laban dek tu, aku ngelak ke dek sigi enda nemu ke iya. Mekang laban aku utai ke bekenya. Pia dek ko orang nya tadi nyadi kenu ko cherita nyu lengap limping laban orang nya biak gamal iya tang nguchok ke iya. Nyadi meda bekenya laban limping ke sigi enda jugau. Alung kechit meh limping ke iya tadi. Tang kechit limping ngagai orang nya. Nyadi seduai iya lalu bepantap. Amat besai orang nya dipeda tang belaban enggau limping dia. Nyadi kenu ko tang dipantap limping liat amat kebal orang nya enda telih. Terpantap iya limping nya ga ngetah-ngetah kulit limping ambi baka sayat engkejuru aja limping dipantap orang nya. Pama enti nitih rangkau tubuh. Ua ke enggau lengan aja pemati limping nya. Tang ba limping enda alah gaga iya baka nya. Iya pa enda ga alah laban limping. Kenu ko nyo nyu pengelama seduai ke belaban dia meda pangan diri tak enda telih. Dia ba kenu ko cherita bela ngeleka ke duko seduai lalu bela betangkap. Pama ga limping taja limping tu jauh mit ari iya. Tang enda alah diperekuhka munsuh nya. Kenu ko, nyu lama kelama seduai bibat enda talah pangan diri, dia meh seduai lalu berengkah merejuk ke tanah kin angka enggai ngenyai ke rumah kini nya. Datai di tanah kenu ko belaban ga seduai din ambih palai ga utai sebelah tanah, tangga ambih patah kena pansa kena sipak kaki seduai iya nya. Nyadi bela ga enda talah ke pangan diri. Kenu ko cherita bala munsuh iya ke agi idup enggau bala limping ke bukai enti tadi iya nadai rusi bala limping ke bukai enti nya meh utai bisi nyaga sida iya. Tang lila ke limping enggau ketuai munsuh nya bibat. Sida bela ngelila baka kelila ke manuk bebintih. Enda meh sida belaban nyu tebelenga deh. Kapa enti kitai temu ke laluh ke tinggal mimit nya. Tang sida tu bela sama ngelila. Nyadi bala munsuh nya ngelila ke orang ke dikarap ke sida iya. Bala sida kelambu orang rumah ladun ngelila kelimping. Nya baru sida bendar amat. Berati kelimping amat tegal taja tubuh nya mit, bepantap, dipeda enggai telih, bibat taja orang nya besai enda ga teperekuh ke iya. Kenu ko nyu ngetup bibir ngetup mulut sida dia. Hah. Untung amat neng kelamu ngempu anak ke ngering nya. Nya. Enti tak ulih dengah iya munsuh ke besai nya legi nya baru rindu. Ngemai pala nya pulai. Bisi endar nya deh cherita ke. Nya baru amat tau dangkat nyadi raja berani. Angat limping pulai tu ila. Pia deh ko kenang sida iya bejako ngarap ke limping nya menang menya kini. Tang lama kelama seduai ke bibat kenu ko cherita tang lalu enda talah ke pangan diri. Nyadi mekang endar seduai nya ke bibat eh nyu bebelat kin kitu. Sebelah tengah laman nya, ari nyu tawas amat nyu nyamai amat dep peda, tang bela empai ulih jam kitai ke madah ka aku kalu mayuh deh ngulih ke jam, pia deh ko. Nyadi ka penda peninga au bedau meh Limping tu tadi bedau temu menang alah ngelaban orang nya. Sapa orang nya pan empai temu. Nyadi laban jam ku udah kelalu lebih tinggal ka aku ditu ga nyadi enti bisi hari pengila aku nampung cerita bukai ga ba channel tu laban dua iti cerita ditu. Nyadi ka penda tinggal ka aku ditu. Aku arap kita teperindang enda leju enda badu ninga ke cerita ke dikenatai ke aku nengah channel tu. Aku pun rindu mega ninga ke cerita tu. Legi ninga tu aku udah tu upload aku. Ha nyadi arap kita gerai gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua nya aja. Terima kasih.